It's me, Mister Giffrey Vlogger. Aji bi apna khan samne te moi ekta video anibole para ase. Etu karne Isor ke bi thanks aro apna khan sob manu ke bi khushi pai ase. Apna khan la prarthana para ami la family bishi bhal para thaki ase. Aro ami hope kura ase apna khan sob bi bhal para thaki ase koina. Ekjon ekjon ami khan prarthana modot paji kuri thaka opor te ami khan bishi bhal thaki ase koina moi etu hope kura ase. Aro hodai ami khan ekjon ekjon ke prarthana modot paji kuribi, ami khan la media family members khan, ami la media family members khan kiman jon para moi ke support kura ase, ekjon ekjon prarthana te modot paji kuribi de. Aro ami khan la comments te bi likha paji kuribi, kile ami khan sob tu hoile media te ahibo napare, hoile bi ami khan comments tu hoile bishi important ase. Ekjon ekjon apuni para ekta bemar hoise, to apuni la comments te ekta likhise koile, etu manu khan para etu apuni la comments loi kena apuni ke prarthana bi modot dibo. Aro etu khan bi ami khan etu video bana time te hoile bi etu khan bi update kuri kena ami khan ekjon ekjon prarthana te bi modot paji kuribo, bemar semar manu hoile bi enika ase. Etu karne prarthana dibi de, modot dibi de koi kena ekta enika ami khan thakise koile ami khan sob manu tu bhal hobo koina moi la viewers aro ami la media family members khan logo moi etu koi di ase. Aji tu hoile moi laga viewers aro moi la subscriber nohoile ba moi laga customer para hai etu machine order kurise. Tu machine order kurise, etu tu hoile tai Pungro town te tai mokai khundibole, tai bi hajira kuribo, mokai khundibole ase. Etu karne morom para apni khan bi support kuribi aro tai la machine te jai kena apni khan mokai khundi lobo paribo. Kile mane etu apni mokai bishi pokhi kena, napari kena pokhi kena ja aha kuribole tu hoile bishi dukh pai. Especially etu bura buri khan tu hoile rice mill te jai kena dur te pokhi kena jabo aro iman dukh para aro bi pokhi kena jabo aro khundibo aro bi pokhi kena ghor te ahibo, enia hua tu hoile bishi dukh pai. Etu karne ami etu Pungro te potha ase, etu karne etu la malik laga number tu hoile moi description te dibole ase. Etu karne Pungro te thaka khan tu hoile apni khan tai ke mati kena etu apni la ghor para he aram para bohi kena etu mokai khundi lobi. Etu karne moi etu apni khan logot tu kobole para ase. Aro ami ekta kobole mon ase, Pungro te tu hoile especially etu Yimkhiung manu hi bishi ase, etu karne moi Yimkhiung kotha bi ekta duta kobo. Kile bura buri khan tu hoile Nagamese najania manu bi thakibo, moi la viewers khan, etu karne moi Yimkhiung la kotha bi ekta kobo. Beborobo nasa alala ha anya luang ha chu ha isa Pungro ching ma cho, isa Pungro ching chu khyak nua kamra le thunua kamra shira kamra ka dikhala na manji zibu ju nasa ka khok te hamba le limshu hu na zibu de se da nasa yam ching chi ba le nasa yam ching na ar na dina rok ran yere she zibu kok la chumo na nimong ching dina rok ran yere ju aram se de nasa yam ching na zi chi ba de sho nasa ju na shira azi ka akam khi ta lu bu kok la chumo na machine ha abudong bu yo number ju ina apolim description chin ji ba ju mo na ju chin call se ba le aram se de bi ma nam ching na shmo long de de inda ha khalang tha ji cho. Kiman jun para ami ke hodai support kuri thake, machine etu khan order kura khan tu hoile bishi ahi thake, hoile bi moi banai kena he eni di thake, kunba tu nijor personal use kuribole hua karne moi video de nahale, gahori murgi bishi palia khan hoile nijor kini kena, ami tu ami la ghor family nimite ase koa khan tu hoile moi video te nahale, hoile bi etu tu hoile tai khan hajira kuri khundi lobole, hajira kuri lobole nimite bana karne moi etu video te anibole para ase. Etu karne etu Pungro te thaka khan nimite etu opportunity tu etu pathai di ase. Aji banai khutong ase aro aji ami sumo te pathabole ase. Etu karne moi khundi kene bi dikhabo, kinya khundi etu bi dikhabo. Moi la media family members khan, Apni khan log bishi khushi pai, hodai apni khan support kura opor te ami khan sob bhal para thakibo. To next time te bi aro ami khan etu para video bhal aro etu para bi ami khan benefit bhal pabo laga video ani thakibo. To hodai support kura nishina apni khan para enekai support kuri thakishe koile ami khan la family member tu hoile grow hoi jabo aro dangor hoi jabo aro apni khan support bi dangor pabo koina moi etu koi di ase. Ami la video te tu hoile ami laga khan benefit pabo laga rasta bishi ahi thakibo. Ami khan ghor side, kunba ghor side jai lagi thakishe koile etu bi ghor side bi kunba time te ahi jabo. Nohoile ba saman ekta lagi thaka time te ami upload kuri thake, apni khan saman laga nishina ahishe koile apni khan para bi lobo para ase. Ami khan ami la channel te para kiman jun aro ami laga customer hoi kena kiman jun para moi la hath te para saman loi ase. Isor para apni khan sob manu ke blessing dangor kuri dibi. Kunba tu notun subscriber thakibo pare, moi la kam ki ase etu najani kena thakibo pare. To hodai sai thakishe koile apni khan bi jani jabo notun subscriber khan. Etu karne moi etu ki kura ase, aro moi ami la viewer khan lo benefit ki di ase, apni khan para aste para jani jabo. Etu karne apni khan subscribe kuri kena nacharibi, hodai enekai support kuri thakibi de koina moi new subscriber khan lo bi etu kobole para ase. To aji nimite yate para khutum hoi jabo. Next video te aro etu para bi bhal video ekta ani dibo. Etu karne apni khan sai thakibi de koi kena moi la media family members khan logote moi aji tu yate para khutum hoi kena koi di ase. Kiman jun para last tak saishe, Isor para blessing dangor kuri dibi de koi kena apni khan logote koi di ase. To next video te log kuribo. Bye.